Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biyagita ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan aluna adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti primero Paras family ti Barangay Kayasan, Kamiling, Tarlac from Raquel Paras. Mamang lolit ken papang Indring Baroga ken Conching Baroga ti Kalinga from Myra Queen Baroga. Happy birthday manang Maribel Faa ti Santa Luciana, Kawayan City. Ken happy listening to Ate Janet Vidad ti Sikat, Alaska, USA from Malu ti Singapore. Dombrique Enrico Guerrero Lagadon family ti Cagayan from Mary Grace Enrico. Alamo Maliaga Bueno ken Banyel family. Kapitan Willington Roldan and family from Cuse Maliaga Alamo ti Apari West, Cagayan Valley. Shout out kada Dayan K. Rolyoda, Carolina Villanueva Manangan, ken Jasmine Rivera, Reynaldo Jose, Giancarlo Ayan, Jester, Daisy Jen Jose, ti Barangay Subol, Asingan, Pangasinan, from Josephine Jose. Happy birthday Tatang Bosyong, kan amin at taga San Cornelio, from Mika Galvan, ti Hong Kong. Ati Cheryl Ibarra, ti Australia, from Mary Jane Paranada, ti Santa Ana, Cagayan. Aparis Kawili family, ti Nueva Vizcaya, Villa Verde, ken Durwarog Jadi, Nueva Vizcaya.
from Richard Aparis, Tibalawan, La Union. Jervy Abrujena, Advance Happy Fiesta, Barangay Sandiat West, San Manuel, Isabela. Jerry Racho Jr., Jenin kan John Andre di Tapunta Apari, from Rayachel, Tiriad. Pamilyak dita Barangay Marana 2nd, Ilagan, Isabela. Glenn Tuatawat, Errol Bilao, Kimberly Valdez, Haji Bayawa, Clarice Espada, kan Raison Pelitan Jr., from Miss Rhea ti Hong Kong. Juliano family, Kapinding family, especially ni Joan Kapinding at taga-amistad ken Jerome Laho, from Maligaya, Malig, Isabela. Tatay Romulo Juliano, from Orlando, Juliano. Nuvelin Tolentino ken Jeremiah Allen. Saan Tabisola family, Tirojas, Isabela, from Lynn Tolosa. Ayla May Joan, Gian Aliyah Faye, ken lakay ko ani Joselito Galapon, ken Delphine family, from Ana Delphine. Intay nga ruden ituloy abasaan ti surat ni Luna. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin, kastamutan dagiti padak amang tartarabay, iti Ferds Caballero YouTube channel. Naawis sakmet anang ipatulod iti padas ko, barang makaibati iti adal ken liwliwa kadagiti dumdumngeg. Ilingad na klaangan manang itinagan aluna, ngam dispensaram kuma no jakon inlanad pa iti address ko, takayat ko aprotektaran dagiti mairaman iti innak isalaysay. Ngam amin dagiti nagan anausar ket nasukatanan manang. Iso akid dawek nga isulat ta kumanti aramaten nyo anagnagan no bilang mapagasatan met a maidrama toy innak isalaysay. Saana kasigurado no addan kaarungiti padas ko ang naidrama yumanang. Ngamkas itinakonakon, mamatiak apakaagsawan daytoy itinabalitokan nga adal. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Lawrence, mas daawak na apay nga inawis na kita dito'y park kalpasan ti trabaho tayo. Sigud ba't adinak urayanan nga agawid no adda sundom. Ay. Oh, apay, adda parikot? Kan aguray ka man, saan ka di pa asimang pati boyfriend mo, isoan na addaan ka iti time para kanya? Awan pa'y nga rod, sipod na pan nagbakasyon iti lugar da. Awawagak, ngam dinak matsungsong batan. Apay, nagapa kayo ka di sakbay ang nagawid iti lugar da? Saanan niya? Kaano pa'y mo't nga inapak? Lab na lab kung tupay dayjay. Matlagayam, anya nga ro ti parikot mo. Sapay sanak lamam mo no kasta nga da problema. Saan mo't a friend? Ngam mo ka maawatan nak, saan ka di? Di mat ko naman naragsak kat naragsak ka maten. Wen, ngam sa bali, ti agparparik na kanya. Diyak manam mo no mapran-praningak laeng. Diyak kahit mapasamak manan, ti kasi tinapasamak kada kami ti damo ang nobyak. Kat marik namat, no napudnukan ka day ta boyfriend mo, saan aya? Iso nga rin matantanagan na friend. I'm worried. Saan matakas to'y asigod ni Bill? Apay nga kasla nalipatan nakmatem. Kat urayam ang mga nadamot parikot iti ayanda. Saan ka man nagpampanunot iti negatibo? Ala, umay kakitin tamapantan ag dinner sakbay nga agawid ta. Bisin mo laang day ta. Iso ang mapantan iti ayan ti paborito ta a restaurant.
Apay kay nga itakalayang asumang pertlo na. Nag-overtime ka kaday. Ay na, saan tatang? Kas iti sigod, kinaduak manen ani Lawrence. Taagparparikot manen may papan iti boyfriend na. Ay na, una yun day taagay amaw. Diyak man amukin ni Lawrence tatang. Di pa'y lagpakalalaki. Sayang ti kinataer na. Nakain-intelihente. Ngam na maipapanan iti boyfriend. Awanen, na amnisyan. Agayak mo't nga raw anak kao. Di pa lang arod agayat iti babae. Napadasan na lang arodon tinaloko ti pada na alalaki idi. Asino kumamot nga iti mangayat kan kwa na ababae. No amuda ababae materik na. Kat lalaki ti pagduyusan na. Ado di tatang. Kan mabalin mo't nga agbaliw ni Lawrence. Ay, jakam mo kada kayong agayam. Ngam alalayam lata anak ko. Amo matan jagayam mo. Sa balay no mapapaay kan ayat. Sapay la ko mga rod tanagbidot laang iti atap na, alinipat manan di boyfriend na. Takaasimot no bilang laan. Oh, anya ti madamag, friend. Awanin, friend. Talaga saan na nagparparik na kanyak ni Bill. Di na sungsungbatan ti awag ko. Awanan ba na lalaki? Kalpasan na naala na ti amin na kinid daw na kanyak. Kaslak na pagpigada nan ngayon kulasay na ididinan ka sa pulan. Si kamot ngamin. Numain love ka, all out kamot. Ipaay mo amin akid-kid dawandakan ka. Katay-ayat akmat nga ron. Dayta nga ayat ti kanayon mo apakaisagmakan. Di kamot kami nagnaknakam. Di nakmat yung sermonan na friend. Si kalangarudan tamo kapag kamangan. Tanak pa Agayat kalaangan iti babae. Ang mga no saan kan amasakitan pa'y. What? Babae? Oh no! Babae akmatan niya? Kat na agdadata ang lalaki ka. Nakatataor ka pa'y. Sigurado nga ado ti aggusto kan ka babae. Ew! Tila sasawamat friend. Saan to mapasamak daytan niya? Aglemes sa klangan iti arak ng ti mga sawak iti pada ka girl. Nana, umayak man. Day, si kaabat gayam day taluna. Naimbag man ta nakapasyar ka balasang kaw. Awan ka diti trabaho mita. Nag-half dayak, Nana. Mas daawak ngamin no apay asaan asimro kita ni Lawrence. Ay, dabalasang kaw. Aging ga ita, di pa rimwar iti silid na. Ay, bakit ayamangan kung saan ka numuta mabisin. Diyak man ambaw no anya ti mapaspasa makitigayim mo. Amuglatan Nana. Agpaspasa na ang manan Ay, kudakon kat. Imbagak ngamin ide naliklikan nanti makirelasyon iti pada na alalaki. Ngam natangkan ba't ngamin ti ulo na. Alabayan yon, tasyak ti makaamukan kwa na, Nana. Ay, alaban garod balasang ko. Mapankalatan iti silid na, ta sigurado nga addamanen ijay nga agpupupok.
agay ni Lawrence, tinasingad agayem ko manang Emmy. Saksi kadagiti nararagsak, ken naliliday apasamak itibiyag na. Tunggal mapaay ken ayat, kanayon ko abagbagaan manang. Taamok nga adda dagiti lalaki, agun-gun dawayan dalaeng tikas ken kuana. Iti damo, dumngagpaymat kanyak. Ngam no mainlab manen, malipatan na aminen abalakad ko kenkwana. Ado dagiti masaysayangan kenkwana, kat may sa akon kadakwada. Nataer ken nautat ngamin ni Lawrence manang. Iso ano nagbalin la ko maapudpud no alalaki, sigurado nga ado ti kumamat kenkwana. Adda boyfriend na, ngam kasi ti sigod, lino ko damanan manang. Kat awan maaramidak, no kayat na adang gayak, kabayatan, ti panagpaspasanaang na. Lawrence, nakaadukan. Amano mabartek ka. Katanya ko, ma. Talaga kayat ko. Taglamas itay ti arak. Gapay tinaramid kanyak ni Bill. Saan aga po nga awan ita ni nanang mo kat agbartek kameten? Makapadakas kan kaday ta, friend. Nagsakit nga, my friend. It hurts. Nakasaksakit. Kunak na ni Billy ti forever kong manangalilaw matkayam. Awan na pulos ti damag ko kang kuwana. Nagpukaw na kaslasok. Isumat lang ngayon nala na amin ngayon sagot kung alikaman na. Nang runa dagiti alahas na. Apay ngamin nga imanugot ka nga alaon na. Di mo't sikatigim matang ka dagi jay. Kuna namat ngamin nga ipakita na kanulang kanin nanang na. Ibaga na kano ang naggapo iti love of his life. Kat namati ka mat. Anya nga ita. Awanan. Nagpukaw na kaslasok. Pinanawan na kan. Gusto mati na friend. Di na kong sermonan. Tanggayan na kiti nga agin no. Maging kay ti mabartek ta. Nawanan ti adupay ang sige kitin. Inumam day tayong tagay ko. Kayat ko nga ibusan ta amin nga ara kaginatang ko. Anya? Well, friend, ibusan ta amin nga ara kaginatang ko. Nagkurang gumatang agpay. Basta kaya't ko tagbartag. Aglamas sakit di arak. Ay na, nagsakit matindi ulo. Sino ito'y kaabay ko, hala, ni Luna, agpada kami, Diyos ko, anya tinapasamag. Pingawan ti malagip ko. Hoy, Luna, friend, agree ka. Hoy, Istorbo ka mat. Maturog pa ilang ti tao kan. Okay ka kadilaan. Kita mo tila nga tao. Agpada ta alamo-lamo. Kenapa nagkaidata dito silit ko? Katnos ikatin ang pilit kanya kadituya ka maturog. Ha? Agungot ka mat no di ka tumpalan. Wait. Anda ka din na
napasama ka data? Obvious ba? Ha? Kat no lalaki ka mo ti dirabi. Oh my goodness! Api nga yung tulok mo! Api ang tinutupan na! Di mat kayat mo adanggayan ka. Kung namaguraan nak no di ka danggayan, di so tinaramid ko. Intultulok ko latan na. Sana kastoy, Luna! Anya lang iti ko na ang dagiti tao na maamuan dati napasama ka data! Di kang danag. Awan ti makaamoy ti daytoy. Ay na! Agtalinaad apalimad ti amin a napasamak iti nagbaetan ta. Apay nga absent kaya di si magmamanong aldaw kundi mo pa'y susungbatan ti awag ko kan ka, friend. Anya nga di tinapasamak. Awan. Kaya't ko lang ti aginana. Apay nga rin di mo yung baga kanyak. Kita nga man di talangam. Kasla ka lang naggapoy ti sakit. Agpudno ka man kanyak, friend. At nakatirikrik na Gagangay lang day ti arik na kanlanga ti agdadagsan. What? Masikog ka? Wen, anya ko matinakaskas daw iti dayta. Ay, tinasayaan. Oh my God. Oh my God. Sumurot ka kanyak. Saan na dito di pagsaritaan ta? Oh my God. No kasta? Nagbunga ti... Oh my gosh! Di kagdanag. Okay aklaan. Kabaalak tayo ito eh. Ang siyak ti amat sikog mo. Anya lang ti iba ganitatang mo na maamuan na ti kasasad mo, girl. Makaamuditan. Awan matlaangan ti maramitan na. Maaklon ng tumatla siguro. Nangro na kat umuna nga apo ko na dayto eh. Di kagdanag ko nakmanan. Awan ti sungsong batam kanyak. No. Sana mabali na si Kalang tagsakripisyo. Gaboy tinapasama kiti nagbaitan ta. Anya ti kayat mo asawan? Kasarita ta ni tatang mo. Ipudno ta ti kasasaan mo. Nakasagana ka mangitakder kan ka. Sigurado ka? Di mat lalaki matlaang ti pagduyusam? Alangan mo tabaybayan kayo. Itagbalin ni anak ta. Iso takderak tinapasamak kada talon na. Takderak. Sigurado kayo iti dayta desisyon niyaw? Saan ay alalaki ti pagduyusam si Lawrence? Pakaunin na kami tata. Nang runa kanyak. Angam nakasagana ka mangitakder ka ni Luna. Kasi Luna, amom ka diti sarsarkam anak ko. Wan tatang. Kaya't kukumatag pakada-kada kayo tata. Yawid ko ni Luna di balay mi. Sana bale tamo mo ni nanang di kasasad ni Luna. May karim kada saan to alumda ang ti anak ko iti danam. Ikasar mo ka din ni Luna. Ang napagnumuan mi agpas ngay pa ni Luna. Sa amin to pagsaritaan ti may papanitiday taabanag, tata. Sapay ko mata maawatan da kami tatang. Ay, kat alangaron Ada kayo matan iti husto nga edad. Kan takdaran na kamat ni Lawrence anak ko. Adi sige.
O manugot akaw itanyaman a plano yaw. Ado Petat dagiti pasamak manang Emmy, ngam awan apulos ti panagbabawik. Aklunek nga idi paylaeng, addan na isang sangayan ariknak para iti kasingadan agayem ko ani Lawrence. Isu na laeng tamay saket nga rud agay, ket lalaki ti pagduyusan ti riknana. Ngam gapu iti saan ani namnama na pasamak iti nagbaetan mi, nagden na kami nga rod iti balayda, kagiddan ti panagsikog ko. Nadungo ni Lawrence, isu nga awan na pulos nagbalin a parikot ko iti panagden namin adwa. Katunusak matlaeng ti inana, isu nga ad-addan a nagbalinak a komportable. Isu na laeng ta iti panaglabas dagiti aldaw, adda dagiti kanito amaladaw nga agawid, ket no maminsan, saan pa yun nga agawid a pulos. Ilibak naman ang muklatan manang nga addamanan karelasyon na asabali. Ngam uray no kasta, inananusak, tabarang agbaliw tumatlaeng nang runa no addanton putot na. Nagresign akmatan iti trabaho, ket agtaltali na edaklatan iti balayda, amang uray iti panagpasngay ko. Apay nagdakalabag day taimot mo. Sa dino ti papanam, Lawrence? Ada seminar nga atendarak loon na. Siguro, sumagmamano nga aldaw jak makaawit. Sapay aldaw langan tur oraya, katagpas ngayak ton. Di kagdanag. Ang mga nadakton sakbay ngagpas ngay ka. Kansa na bale, tadamot ni nana nga kaduam dito'y balay. Sigurado ka a seminar ti papanam? Mga no. Aday taka manin luna. Di matnaklon mo, ti kinataok. Kandi kagdanag, tadi kay baybayan, itagbali niya anak ta. Iso di mo baybayan ti bagim, ha? Kaya't ko nasalun at to ti anak ta. Di kagpampanunot tapno saan ka ma-stress ta makapadakas day takan ka. Ikarik, anadak ti bagik, nang runa ti sikog ko, para kan ka, Lawrence. Apay nga'y, manungal dawon na saan na nagawawin ni Lawrence, Luna. Apay adi mo awagan balasang kaw. Saan nana? Imbaga na mo tinapanan na. Ang magano agpas nga'y kanton katawan pa'y laeng. Kunanamot nga mga no danton into nagpas ngayak, nana. Ay, naimot na dyan nga ubingan. Ada responsibilidad na. Saanan akas ide? Nana, saan ka kadig agbabawi iti panakidinam ka ni Lawrence, balasang kao? Saan to apulos, nana? Patpatgak ni Lawrence. Sakbay nga imanamo nga anakidanakan kwa na. Amo kon asaan ko amasulo ni Lawrence. Ngam mangnamnama ak ada kaming tumatlaang iti anak na ti piliyan na.
Ay, nakasingsingpot ka balasang ko. Siya ko, di dumawdawat iti pamakawan kadag iti pagkurkurangan ken kati anak ko. Kat sapay ko tamakaabiris tumatlaang ni Lawrence. Namnamaak day tanana. Kanayon nga ikararag ko day ta iti Diyos. Mano alawas na sana nagaw-awid ni Lawrence. Sapay umadan hindi pa nagpasngay ko. Amok nga, adalaang dito ni Lawrence. Saan nagatendar iti seminar akas iti kunana. Nalabit, adan sa bali akadandan nana. Talaga nga isapol na lata ti pagduyusan ti riknana. Nasakit man na riknaak. Kinayat ko da ito Iso nga agano sak. Patpat gakunay ni Lawrence. Kat sapay ko matadumtang to ti aldaw. Nga agbaliw to matlaang. Agsikal mo tanti tiyan ko. Anay ko. Aganakaksan. Nana, tulungan dak. Aganakaksan, Nana. Tulong! Magmamanon alawas nakapas ngay kabalasang ko. Ngampulos asan pa'y anagaw-awid ni Lawrence. Imawag ak matan iti opisina. Ngam naka-indefinite leave ka no ni Lawrence, Nana. Kat didam mo na ayan na ita. Ayun na yan ni Lawrence. Di na pa'y pinanunot mo ti kasasaad mo. Nalapit ang naragsak iti sa di naman nga ayan na. Kano asino ti kadandanan na itanana. Talaga siguro asaan ada kami iti anak na ti pinili na. Aanya nga iti planom italuna. Masyanak una yun kan kabalasang ko. Nabayag ka ang nagtutuok. Mangnamnama nga agawin matlaang ni Lawrence. Inkarik iti bagik nga agano saknana. Taay-ayatak ni Lawrence. Ngam nalabit nga agpatinggalaangan dito iti amin. Talaga siguro asaan ada kami kan ni Lawrence ti para iti tunggal maysa. Agyaman ak matitiano siyo kanyak, Nana. Pasensya kayon. Tauray da kayo kat nairamraman iti kastoy napasamak kada kami kan ni Lawrence. Luna, balasang ko. Agawid kami iti ayan ni tatang ko, Nana. Nabayagan nga urayan na kami. Ngam syaklaang ti agkad-kad-kad nga agawid. Ngam ita. Nakasagana ako na amang ipabusoy ka ni Lawrence. Iti anyaman akayat na. Agpakada ako, Nana. Di kay agdanak. Tapo yun tulat na ti anak mi ka ni Lawrence. Agpasuko na kon ka ni tatang iton bigat. Kat ulitak ti agyaman kada kayo.
ita taada kayon iti anak mo dito'y balay. Awan ka di pa nagbabaway iti nagbalin a desisyon mo, Luna. Naipay ko matan ti Rumbang. Ngam kaskas din nga awan ti nauray ko tatang. Amok nga iti panaglabas ti Aldaw. Ininot tumutlaang amalipatak ni Lawrence. Ipamaysaklaan ti panawan ko iti panangpadakkel ko iti anak ko. Kanti mangisagana iti masakbayan na. Anak ko. Ngam ada ko makidawag kada kayo tatang. Ano day talo na? Kaya't ko kumanti pumanaw iti dayto a lugar. Tapno nalaklaka makalipatak. Ha? Mapantayo laangan agnaad iti probinsya day dinanang. Amok nga ijay ko ang mailiwliwag ti amin. Mala, adakan ka na ita, anak ko. Suportaran ka ita niyaman a desisyon mo para kan para iti anak mo. Agyaman naktatang. Ulitak ti agkid daw iti dispensar kada kayo. Gapo iti napagteng ko. Basol ko ti amin tatang. Di monsideran ti bagay anak ko. Di kapatgan ita, may saganaam iti napintas a masakbayan ti anak mo. Mapadakkel mo na imbag ken pagwadaan. Aramidak day tatatang. Kat amok nga agbaligi ak. Agsipod taadda kayo amang tarabay kanyak. Kada kami iti anak ko. Kat ulitak ti agkid daw manan iti dispensa kada kayo. Pakawanandak iti nasumok ko. Pakawanandak ko ma. Pimanaw kami nga rod iti lugar ang nakapasamakan ti Jactopulos malipatan apagteng ti biyag ko, manang Emmy. Ngam awan apulos ti pagbabawyak, taaddamoten anak ko. Ken pudnumet nga inayat ko ni Lawrence nga amana. Manipod imadayo kami ti dayja lugar, awanan apulos ti damag ko maipapan ken ni Lawrence. Naalas man tinagbalin agasat ko kenkwana, kanayon akararag ko asapay ko ma, tanasarakan na meten ti pudpudno a makaparagsak kenkwana. Ken kararag ko asaan ko maabaybayan ti Diyos, ti inana, a nagbalin asadag ko kadagi di panawen akasapulak ti mangbayabay kanyak. Itamanang agad adalan iti elementarya ti anak ko, kat adamot natalgad at trabahok. Dakkel ti panagyaman ko iti Diyos, taamok adinak binaybayan, kastamot ti amak, nga aging gaita, kat napigsapay iti likudan ti kaaddan edad na. Sapay kumata nakaibati iti adal ti padas ko. Agyaman akmanang, to'y pagayam mo, Luna. Luna, pagayam ko, bilibak iti kinatibker ti pakinakam mo. Narigat tinagbalin a desisyon mo, kas karigat, idi nakisugal ka nakidan na ni Lawrence nga ama ti anak mo. Saan man anatungpal ti arapaap mo, nga agbalin kayo amay sa pamilya, nagasat kalata, taaddan anak mo nga ipatpatag mo unay, ken mangipatpatagkan ka. Kararag ko asapay kuma, tadumteng tumet tinaitani, aparakan ka.
Alakastan pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y